Ацы гӕххӕтт ардӕм, ацы хъусынгӕнинаг та мӕ ферох хӕдӕгай абон. Мӕ та ног хабар ма мын баззайӕд. Мӕнӕ цас сты? Тасхъус. Лада, фӕлӕ ма ды ам цалынмӕ интернеты зилыс, уӕдмӕ та ӕз мӕнӕ ма кӕс. Дзӕбӕх ӕрмӕджытӕ та ссардтон ӕмӕ бынӕттон газетыл мӕ цӕст ахастон мӕ уый тыххӕй. Айда ма дӕ газеттӕ абон сты ӕви ивгъуыд къуыри? Афтӕ фехъуыстон, зӕгъгӕ, дам, сӕ бирӕ адӕм афойнадыл нӕ исынц. Фӕлӕуу-ма, Лада. В эфире новости уый та куыд нӕ исынц? В эфире в новости нӕ, фӕлӕ нӕ равдыст йӕ рӕстӕгыл ӕмӕ дзурӕм республикӕйы цардыл хӕдӕгай айда нӕ телевизормӕ кӕстӕн зӕгъӕм, уый зӕр хорз. Уый зӕр хорз нӕ уарзон телевизормӕ Абон нӕ фӕнды почтӕйы тыххӕй радзурын, стӕй ма, ӕвӕццӕгӕн. Стӕй ма дзурдзыстӕм культурон цардыл ӕмӕ ноджыдӕр ма Ирыстоны зайӕг кӕрдӕджытӕн цы ахадындзинад ис, ууыл. Ӕмӕ цалынмӕ нӕ фыццаг уазджытӕ цӕуынц, уӕдмӕ нӕ фӕнды Майрӕмы мӕйы ӕхсӕзӕм бон дунейы цы цаутимӕ баст у, уый ӕрымысын. Ӕхсӕзӕм августы ӕппӕт дунейы мысынц Хиросимӕйы ӕбуалгъ фыдбылызы амӕттӕгты. 1945 азы ацы бон америкаг авиаци атомон бомбӕ ӕрӕппӕрста ацы япойнаг горӕтыл. Уый тыххӕй фӕмардис ӕппӕт цӕрджытӕн се ртыккаг хай. Ӕртӕ боны фӕстӕ та дыккаг бомбӕ ӕрӕппӕрстой горӕт Нагасакийыл. Ӕдӕппӕтӕй адӕмӕй бацарӕфтыдысты 405 мины. Удӕгасӕй чи баззад, уыдонӕн та се нӕниздзинад тынг фӕцудыдта. Хиросимӕ ӕмӕ Нагасаки систы дзыллӕты, бирӕгӕйттӕй чи сафы, ахӕм хӕцӕнгарзы ныхмӕ тохы нысан. Ӕндӕр хабӕртты тыххӕй 1965 азы 6 августы Герман Титов сси космосмӕ атӕхӕг дыккаг космонавт. Ацы бон райсомы фараст сахатыл космосон нау «Восток-2»-йыл стахт Зӕххы къорийы алыварс орбитӕмӕ. Бафӕстиат дзы дыууын фондз сахаты ӕмӕ 11 минуты. Уыцы рӕстӕгмӕ нӕ планетӕйы алыварс ӕрзылд 17 хатты. 17 хатты космосон хурыскаст фыццаг хатт федта адӕймаг. Лада, ды ивгъуыды ӕнусы кой кӕныс, фӕлӕ уыцы цауӕй раст 110 азы размӕ, о, 1955 азы уӕды паддзах Николай Дыккӕгӕм сфидар кодта Санкт-Петербург ӕмӕ Мӕскуыйы хсӕн ӕфсӕнвӕндаджы тыххӕй уагӕвӕрд. Уыцы гӕххӕтты фӕрцы бындур ӕвӕрд ӕрцыд ӕфсӕнвӕндаджы ӕфсӕддонтӕн. Уӕдӕй фӕстӕмӕ нымад у Уӕрӕсейы ӕфсӕнвӕндаджы ӕдасдзинадӕн дзуапдӕттӕг кусӕджы боныл. Иу бонмӕ цас цаутӕ рцыд, фӕлӕ сахаты фат размӕ згъоры ӕмӕ нын афон у нӕ фыццаг уазджытимӕ аныхас кӕнын. Цӕттӕ сты уыдон дӕр. Цӕй уодӕладӕ? Дарддӕр нал дзурдзыстӕм. Фӕцис газеттӕ ӕмӕ журналтӕ рафыссыны компани. Редакцитӕ скодтой хатдзӕгтӕ ӕмӕ нын цы зӕгъой, уый ис, фӕлӕ ма уӕддӕр Ладӕ зӕгъ. Цӕмӕн мӕ бафарстай ӕрдӕбон мӕ газеттӕ абон сты ӕви ивгъуыд къуырийы? Аида, мӕмӕ гӕсгӕ дӕ хуызӕн амондджын газеткӕсджытӕ бирӕ нал сты. Газеттӕ рафыссынц, фӕлӕ сӕ исгӕ та фӕкӕнынц къуыри иу кӕнӕ дыууӕ хатты. Уый ууыл дзурӕг нӕу ӕмӕ редакцитӕ нӕ сӕ хӕстӕ афойнадыл не ххӕст кӕнынц. Ӕндӕр аххосаг ын ис ӕмӕ нын сӕ нӕ республикӕйы сӕйраг паддзахадон газетты редактортӕ сӕхӕдӕг радзурдзысты. Ӕрбацыдысты нӕм газет «Рӕстдзинад-ы» сӕйраг редактор Фидараты Юрий ӕмӕ газет «Северная Осетия»-йы сӕйраг редактор Битарты Маринӕ. Уый зӕр хорз у хатмӕ. Уый зӕр хорз. Юра ӕмӕ Маринӕ ацы фарста иумӕ дыууӕ хатты нӕ исӕм, растдӕр зӕгъгӕйӕ, фылдӕр ныхас кодтам газеткӕсджытӕ, ома тиражы, газеты тираж цӕмӕ дӕлӕмӕ хауы, мӕ йын ис аххосӕгтӕ. Ӕмӕ абон равзӕрстам уыцы аххосӕгтӕй иу, ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ сӕйрагдӕр уый у почтӕйы куыст. Уый зӕр хорз телеуынадмӕ ӕмӕ нӕ зынаргъ газеткӕсджытӕм. Абоны бон Уӕрӕсейы пост ӕмӕ дзыллон фӕрӕзты ӕхсӕн цы ахастдзинӕдтӕ, лыггӕнинаг фарстатӕ фӕзынд, уыдоныл разагътай Лада иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ дзырдтам, фӕлӕ уӕддӕр хӕрз цыбырӕй зӕгъдзынӕн, уыдонӕн сӕ сӕрӕвӕрӕн, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. 214 азы Уӕрӕсейы пост. 2000 ӕвӕццӕгӕн цыппӕрдӕсӕм. 2014 азы Уӕрӕсейы пост, пост уымӕй дӕр акционерон куыстуат уӕвгӕйӕ бацагуырдта субсиди, паддзахадон субсиди. Сӕ бонӕй уой, сӕ се фтиаг сын фаг нал кодта. Ӕмӕ уыимӕ уӕд 100% уайтагъддӕр схӕцыдысты аргъыл. Стӕй сын, ӕнхъӕлдӕн, Юра, 16 азы сын уӕд радтой, цы куырдтой, ахӕм субсиди, фӕлӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ ӕргътӕ дӕлӕмӕ нӕ, фӕлӕ алы рафыссыны рӕстӕг уый та вӕййы афӕдз дыууӕ хатты ӕхсӕз мӕй ӕхсӕз мӕймӕ уӕлӕмӕ-уӕлӕмӕ цӕуы. Ныр зӕгъдзынӕн афтӕ, ӕмӕ абоны бон газет «Северный Осетиян» йӕ аргъ у 1700 капеччытимӕ. Уыдонӕй каталожный аргъ кӕй хонӕм, ома редакцийы чи у, уый у ӕрмӕстдӕр 205-ӕй. Иннӕтӕ иууылдӕр сты почтӕйӕ. Уыимӕ ма иннӕ лӕггӕдтӕ дӕр сты, фидӕм алы лӕггӕдтӕн дӕр. Афтӕмӕй сымах ӕрвылбон уӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнут? Ӕххӕст кӕнӕм, бирӕ сыл дзурӕм, фӕлӕ уӕддӕр ӕргътӕ афтӕ баззадысты. Фӕлӕ абоны бон ноджы ӕвзӕрдӕр цӕлхдур. Куыд загътай, афтӕмӕй ӕрвылбоны газеттӕ уыдон сты Рӕстдзинад, Северная Осетия ӕмӕ сӕ алы бон нӕ хӕссынц, фӕлӕ сӕ хӕссынц къуыри иу хатт, дыууӕ къуыри иу хатт ӕмӕ чи зоны ма вӕййы ӕмӕ мӕй дӕр иу хатт. Уым та ма ис юридикон фарст дӕр, уымӕн ӕмӕ дзыллон фӕрӕзтӕ ӕмӕ посты хсӕн цы бадзырди, уый дӕр хӕлгӕ кӕны. Афтӕмӕй нӕм алы бон дӕр дзурынц нӕ газеткӕсджытӕ, хъаст кӕнынц, афтӕ дӕр фӕзӕгъынц, уӕдӕ не хца дӕр райсдзыстӕм, газеттӕ нӕм нӕ хӕссынц. Марина, бахатыр кӕн, махӕн ӕртӕккӕ нӕ режиссерӕй нӕ фӕнды ракурын, цӕмӕй экранмӕ рахӕссой, мӕнӕ уым цы хъӕзтытӕ ӕрбахӕссынц, жалобы на почтовое отделение, нӕ Тахунова Замирова, се ппӕт сӕ нӕ кӕсдзыстӕм, чи зоны, на телевизормӕ кӕсджытӕ зынынц, фӕлӕ ам уым сӕ хъаст хӕссынц, ома нӕ исӕм газеттӕ ахӕм. Мӕнӕ куыд фестай, уӕд афтӕмӕй къуыри мӕй, дам, ӕртӕ хатты, зӕгъгӕ, ӕрмӕстдӕр газетты хӕссы, зӕгъгӕ, Афтӕ дӕр вӕййы. Юра, бахатыр кӕн, дзурын ӕмӕ дзурын, фӕлӕ ма ам газеткӕсджыты кӕй равдыстат, уымӕ гӕсгӕ ма мӕ цыфӕнды зӕгъын. Ӕртӕккӕ пайда кӕнын ацы равдыстӕй ӕмӕ сын зӕгъын стыр бузныг, уымӕн ӕмӕ дзурынц аргъ дӕр бӕрзонд йе пенсионерӕн хӕсгӕ нӕ кӕнынц, уӕддӕр газеттӕ рафыстой. Уӕддӕр фаронимӕ абаргӕйӕ мах ӕрмӕстдӕр 300 фесӕфтам нӕ тиражӕй. Афтӕмӕй нӕ секретариатмӕ Зыгина Валентина Васильевнӕмӕ ӕрбадзырдта иу сылгоймаг. Нӕ йын бахъуыды кодта Валентина Васильевнӕ йӕ мыггаг, фӕлӕ мӕм кӕд хъусы, уӕд ӕй чи зоны мӕ бамбӕрста ӕмӕ ма йын иу хатт дӕр зӕгъын стыр, иу хатт дӕр ма йын зӕгъын стыр бузныг ӕрбадзырдта ӕмӕ загъта, аргъ бӕрзонд, хӕсгӕ нӕ кӕнынц ӕмӕ йӕ нал рафыстон. Фӕлӕ дыууӕ мӕй йеддӕмӕ нӕ бафӕрӕзтон ӕмӕ та йӕ Майрӕмы мӕйӕ ногӕй рафыстон, кӕд мӕм ӕй хӕссой мӕ иу хатт, уӕддӕр ӕнӕ газет мӕ бон нӕу. Ӕмӕ йын зӕгъын, мӕнӕ, мӕнӕ кӕд нӕм ӕртӕккӕ хъусы, уӕд ын зӕгъын стыр бузныг ӕмӕ ма дзы иу хатт курын хатыр. Юра, ӕвӕццӕгӕн ды дӕр кӕмӕй ракурай хатыр, ахӕм адӕм ис, стӕй уӕм хъастгӕнджытӕ ис? Хъастгӕнджытӕ тӕккӕ знон мӕм дзырдта Зозиаты Тамерлан, ортӕ Джызӕлы фӕндагыл фӕндзӕм хӕдзары, уым, дам, кусын, дам, иу номыр дӕр нӕма райстон Рӕстдзинад, стӕй Северная Осетия. Афтӕмӕй сымах ӕрвылбон Мадам, бадзырдтон посты хицаумӕ, мадам, бацыдтӕн, дам, цӕугӕ, дам, бакодтон. Мадам, дын сӕ кӕнон, постхӕсджытӕ нын нӕй. Фӕлӕ, дам, ӕз ме хца бафыстон, газеттӕ рафыстон. Вот цы хъуамӕ сымахӕн ныууадзӕм, нӕ? Марина загъта, дыууӕ зӕдӕ фӕндзай сомы, нӕ, катал, мӕнӕ газетмӕ хауы. Рӕстдзинады рафыссын та мины мӕрдӕг капечтимӕ Маринайы загъта, махмӕ та 110 сомы. 93% хауы почтамӕ. Ӕмӕ уӕд ничи сӕ бӕрӕг кӕны, уыцы фӕрӕзтӕ кӕдӕм Калой-фыртмӕ бадзурын, рагӕй йӕ зонын, Олегӕй цы хабар у? Ӕмӕ, дам, дын цы акӕнон, Мӕскуы, дам, нӕм ӕрвыста постхӕсджытӕ уыйбӕрц нӕ хъӕуы, зӕгъгӕ. Мӕ, дам, мах цы акӕнӕм? Уыцы хца, дам, иууылдӕр цӕуынц Мӕскуымӕ. Гъер-гъер ахӕм дзуапп мын радта. Юра, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕмӕ уый раст Цас раст загъта, куыд загъта, уый зӕгъын ӕз. Куыд загъта уый, фӕлӕ нӕ хӕссынц, кӕд ма хъуыды кӕныс, уӕртӕ комитеты иу хатт куы бадзысты посты кусджытӕ ӕмӕ сӕ куы бафарстон, афтӕ стӕм хатт цӕмӕн хӕссут? Ома, дам, сӕ сӕ уӕзмӕ гӕсгӕ нӕ бахӕссӕм. Сӕ уӕзмӕ гӕсгӕ, ома, цас ласынц, сӕ уӕз цас уыйбӕрц бахӕссӕм, джитъритӕ бахӕссынц кӕнӕ картӕфтӕ. Ома, кӕд гыццыл газет кӕсджытӕ ис, уӕд сын сӕ цалынмӕ ӕрӕмбырд кӕной, ӕмӕ сӕ Бамбырд сӕ кӕнынц ӕмӕ сӕ бахӕссынц. Мама, мын газет цӕмӕн хъӕуы къуырийы фӕстӕ, дыууӕ къуырийы фӕстӕ? Уӕдӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ис, цӕмӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр хабар хуыздӕр бамбарой, стӕй хъуыддаг уый тыххӕй цыма ӕрмӕг нӕм ис, нӕ? Ӕрмӕг нӕ чызджытӕй иу, Ӕлборты Алиса бацӕттӕ кодта, фембӕлдис нӕ уарзон Хестанты Победӕимӕ, кӕцы цыфӕндыйӕ дӕр уӕддӕр рафыссы газетмӕ. Хестанты Победӕйы мах дӕнцӕгӕн ӕрхастам, уӕвгӕ та ахӕм газеткӕсджытӕ бирӕ сты, кӕцытӕ рафыссынц, ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, йӕ бон йӕ хӕдзарӕй рацӕуын куы нӕ уа, уӕд кӕнӕ йын йӕ сыхаг ӕрбахӕсдзӕн. Уый тыххӕй ма почтальон нӕй. Нӕй, нӕ хӕссынц. Проблема ис, ӕрмӕг дӕр ис бакӕсӕм. Боны размӕ, уӕлӕ Кутузова уынгӕй. Мадам мӕм иу газет дӕр не рбахастой. Зӕронд ус иу цыппарссӕдз азӕй фылдӕр кӕуы, йӕхӕдӕг ӕрбацыд рӕстдзинадмӕ, ӕнхъӕлдта мӕм махӕй кӕнгӕ. Ацӕргӕ адӕмӕн та газет, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр хицӕн уарзондзинад ӕм ис. Ома та бадзырдтон Калойы фыртмӕ, мӕнӕ ацы адрисмӕ ма ӕркӕсут. Профессор Дзидзойты Валера нӕ мӕм хӕссынц мӕймӕрдӕг иу газет дӕр нӕ федтон, зӕгъы. Ӕлборты Алисӕйы бафӕндыдис хъуыддаг бӕлвырддӕр базонын, мӕ йын дзы цы рауадис, уый фенын. Ӕз мӕхи кӕдӕй хъуыды кӕнын, уӕдӕй нӕ бинонтӕ алы хатт дӕр фыстой газеттӕ. Осети дӕр, Рӕстдзинад дӕр, Мах дуг дӕр, уӕрӕсейаг газеттӕ. Уӕлдайдӕр мӕхӕдӕг кусын куы райдыдтон, уӕд цы нӕ газет фыстон, уый ахӕм нӕй. Ныр та фӕстаг рӕстӕг газеттӕ ӕрӕгмӕ райсӕм. Уымӕн ӕмӕ постхӕсджытӕ нӕй. Ацы къуылымпыдзинадимӕ ныртӕккӕ ӕмбӕлынц ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр. Нӕ фыстӕг, нӕ газет, нӕ пенси райсдзӕн афойнадыл. Почтӕйы хайадтӕ баззадысты ӕнӕ постхӕсджытӕй. Сӕ мызд исыны уавӕртӕ фендӕрхуызон сты, ӕмӕ сӕ дарддӕр кусын нал бафӕндыд. Ермах посты баззад ӕрмӕстдӕр иу адӕймаг. Ӕмӕ азтӕ дӕр ыл цӕуы, ӕмӕ йӕ куыст ныууагъта. Газеттӕ чи хӕсса, ӕркӕд мӕнӕ сыхӕгтӕй исчи ацӕуы, уӕд мӕм газет дӕр бахӕссы. Ӕндӕр газеттӕ нӕ хӕццӕ кӕнынц. Газеты рафыссыны аргъ ныртӕккӕ аслам нӕу, уӕлдайдӕр та пенси чи исы, уыдонӕн. Ӕмӕ ма уымӕн кӕд исты мадзӕлттӕ ӕрхъуыды кӕнынц, уӕд ӕбӕрнондзинадӕн сӕ бон ницы у. Постхӕсджытӕ мыхуыр афойнадыл кӕй нӕ хӕццӕ кӕнынц адӕммӕ, уый тыххӕй бирӕтӕ фысгӕ дӕр нал ракӕнынц. Газетты аргъ тынг зынаргъ. Ер советон дуджы рӕстӕг ӕз бирӕ газеттӕ фондз туманы аргъ рафыстон-иу. Ныр та мингӕйттӕ. Газет ӕмӕ журнал цардхъом рафысджыты руаджы сты. Ӕндӕр сӕ уавӕр раппӕлинаг нӕ уыдзӕн. Цастӕ бамбаринаг у мыхуыры тираж афӕдзӕй-афӕдзмӕ къаддӕр цӕмӕн кӕны, уый. Нӕ республикӕйы мыхуыр ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитеты разамонджытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ ныхас кодтой Уӕрӕсейы почтӕйы хицауадимӕ, фӕлӕ уавӕр нӕ рӕстмӕ кӕны. Глобально Ӕмткӕй райсгӕйӕ ацы райхалинаг фарста дзуринаг рагӕй у. 2017 азы йӕ систам Федерацийы Советы ӕмвӕзадыл ӕмӕ уӕд тынг цыбыр рӕстӕгмӕ посты тарифты ӕнӕкӕрон рӕзт фӕурӕдта. Фӕлӕ уӕддӕр сӕ лӕггӕдтӕн фиддонтӕ бонӕй-бонмӕ къаддӕр нӕ кӕнынц. Афтӕмӕй алы ӕхсӕз мӕймӕ схизы 15 проценты. 2014 азмӕ паддзахад Уӕрӕсейы почтӕйӕн лӕвӕрдта субсидитӕ, цӕмӕй газеттӕ адӕммӕ афойнадыл хӕццӕ кӕной. Газет-иу чи рафыста, уыдон уыцы хъуыддаг зонгӕ дӕр нӕ кодтой. Ныр уыцы субсидитӕн сӕ кой дӕр нал ис, уымӕ гӕсгӕ сӕ тарифтӕ уӕлдӕрӕй-уӕлдӕр кӕнынц. Диспропорция после отмены субсидий. Субсидитӕ куы нал уыдысты, уӕд уый газеттыл тынг фӕзынд. Рафыссыны аргъы 100 процентӕй 80 проценты исы Уӕрӕсейы пост. Редакцитӕм афтӕмӕй цӕуы ӕрмӕстдӕр йӕ 20 проценты. Уымӕ гӕсгӕ ӕрвылбоны газет чи фыссы, уыдоны бӕрны бацыд Уӕрӕсейы пост, ӕмӕ сӕм мыхуыр хъуамӕ ӕрвылбон хӕццӕ кӕна. Фӕлӕ уыцы хъуамӕ ӕмӕ ӕрвылбоны ӕцӕгдзинад кӕрӕдзийӕ тынг дард сты. Газет къуыримӕ дыууӕ хатты кӕд ӕрбахӕссой, уӕд хорз. Ӕххӕстӕй хъуыддаг бамбарыны тыххӕй нӕ фӕндаг ракодтам Дзӕуджыхъӕуы почтӕйы хайадтӕй иуыл. Йӕ хицау нын куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй ацы къуылымпыдзинадӕн цалдӕр аххосаджы ис. прошлом году, в мае месяце, у нас сократили почти. Фарон майы мӕйы нӕ постхӕсджыты нымӕц фӕкъаддӕр кодтам. Уыдис нӕм ӕртӕ хайады. Ныртӕккӕ сты дыууӕ ӕмӕ рауадысты ӕгӕр стыртӕ. Куыст кӕй фӕфылдӕр, уый тыххӕй йӕ бирӕтӕ ныууагътой. Уый у фыццаг аххосаг. Дыккаг та баст у сӕ мыздимӕ. Постхӕсджыты мызд 16 мин йеддӕмӕ нӕу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм мыздыл уыцы егъау куыст кӕнын бирӕты нӕ фӕнды. Постхӕсджыты куыст ӕрмӕст газеттӕ ӕмӕ фыстӕджытӕ хӕццӕ кӕнынимӕ баст нӕу. Сӕ бон почтӕмӕ цӕуын кӕмӕн нӕу, уыдонӕн ӕрбахӕссынц пенситӕ, сывӕллоны фиддонтӕ, коммуналон лӕггӕдты квитанцитӕ. Сӕ мыздыл сын куы нӕ схӕцой, уӕд дзы иу кусӕг дӕр нал баззайдзӕн. Къуыри дыууӕ хатты нӕ, фӕлӕ сӕ иу хатт дӕр адӕм нал уындзысты. Ӕлборты Алисӕ, Фӕрниаты Фатимӕ, Гаглойты Артур, Мелыккаты Алинӕ, Гаглойты Аланӕ сӕрмагондӕй программӕ Йӕ рӕстӕгылӕн. Федтам ӕрмӕг. Цы зӕгъдзынӕ, Марина? Бирӕ дзуринӕгтӕ дӕм ис уымӕ гӕсгӕ? Дзуринӕгтӕ нӕм бирӕ ис. Цӕгӕйдӕр Ерманы Юра куыд зӕгъы, ома нӕ посты хицауӕн ахӕм аххосӕгтӕ радзырдта, зӕгъгӕ, пост хӕсджытӕ нӕй, сӕ мызд у гыццыл. Ерыс та зӕгъдзынӕн афтӕ, пост у федералон структурӕ, афтӕ фӕзӕгъӕм, нӕ? Ӕмӕ цы республикӕ ис, Уыимӕ хъуамӕ уыцы республикӕйы авналӕнтӕм кӕсгӕйӕ хъуамӕ ууыл архайа, уымӕн дӕ разамонӕг. Ис ахӕм регионалон компонент, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый та ацы фарстайы у ӕххуыс. Афтӕ нӕу, Юра? Ӕмӕ кӕсыс, ер цӕмӕй, цӕмӕн у афтӕ зынаргъ, зӕгъгӕ, газет, уый тыххӕй сӕ райстам, ома аргъ цӕмӕй у арӕзт, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕнмӕ уый диссаг кӕсы, разамонӕг дӕ ӕмӕ дӕ йе рдӕ куыстуаты цы проблемӕтӕ и, уыдон рахӕсс ӕххуыссагӕн. Мӕнмӕ уый раст нӕ кӕсы. Ӕмӕ махӕн нӕ регион ис, афтӕ йӕ зӕгъдзынӕн уырыссагау, тарифная зона, зӕгъгӕ. Ӕмӕ зӕгъӕм, Мӕскуы, Санкт-Петербург, Ериосы стыр горӕттимӕ мах республикӕ ис иу тарифный зонӕйы, ӕмӕ уый раст нӕу. Уыдонӕн сӕ мызд дӕр, стӕй уыдонӕн се фтиаг дӕр уыцы стыр газеттӕн се фтиаг ӕндӕр у. Ӕмӕ куыд ис уый гӕнӕн, ӕмӕ мӕнӕ нӕ республикӕйы цы пост и, уый уыцы фарстамӕ йӕ хъус куыд нӕ хъуамӕ рдара? Российская газетӕн дыууӕ миллиарда фидынц субсиди. Мах та уыцы 110 соммӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Мах нӕ исут паддзахадон Кӕд ма, Марина, хъуыды кӕныс, мӕнмӕ гӕсгӕ дӕхӕдӕг сарӕзтай уыцы ӕмбырд, мӕнӕ алы регионтӕй куы ссыдысты, мӕнӕ национ газеттӕ, журналтӕ, о, уӕд Хуссар федералон зылдӕй уыди сӕ посты хицау, Хуссар федералон зылд, ме бафарстон ацы хабары тыххӕй, уӕд Махӕн пайда нӕу газеттӕ хӕссын, фӕлӕ зын уӕд уӕ куыст циу? Уӕртӕ дуканитӕ саразын. Ӕргомӕй йӕ загъта, махӕн, дам, пайда нӕу газеттӕ хӕссын. Уӕд зӕгъут, нал сӕ Почтатӕй рауад киосктӕ, хойраджы киосктӕ. Ерма кӕсут, ер уыдон афтӕ зӕгъынц, ома газеттӕ мӕнӕрдӕбон сылгоймаг загъта, ома Ӕфтиаджы цӕстӕй кӕсгӕйӕ та сӕ почтальонты нымӕц фӕкъаддӕр кодтой, мызд гыццыл у, зӕгъгӕ. Йӕ уыцы аххосӕгтӕ рахастой. Ма бахатыр кӕнут, фӕлӕ ды дыууӕ къуырийы иу хатт куы хӕссай газет, ӕмӕ газет та у ӕрвылбон, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, газеткӕсӕгӕн уыцы газеты уыцы номыры аргъ хъуамӕ къаддӕр фӕкӕнай. Газеттӕ нӕ хӕссынц ӕрвылбон, афтӕмӕй ӕргътыл та уӕлӕмӕ хӕцынц. Бахатыр кӕнын, ды кӕй загътай, Марина, уый куыд федтам, афтӕмӕй дзырдта, мӕнӕ махмӕ Дзӕуджыхъӕуы цы почтӕйы пункт ис, уый хицау. Ӕмӕ уыдонмӕ нӕ бон у уыцы мызд, зӕгъӕм, аргъ, газеты аргъ фӕкъаддӕр кӕн? Нӕ, уымӕн нӕу йӕ бон. Нӕу йӕ рахӕцӕн у Мӕскуыйӕ. Мӕскуыйӕ. Мӕскуыйӕ цӕуы йӕ рахӕцӕн. Цалынмӕ Нӕ бӕстӕйы президент уыцы фарстмӕ ӕркӕса лӕмбынӕг, уӕдмӕ хъуыддагӕй ницы рауайдзӕн. Фӕлӕ ӕз уӕддӕр мӕн уырны ӕмӕ сфидарӕй зӕгъын афтӕ. Хъуамӕ посты хицауад махимӕ, газеты редактортимӕ, дзыллон фӕрӕзты комитетимӕ. Хъуамӕ иуылдӕр иумӕ, уӕд мах ныххуыс стӕм. Ӕмӕ ӕрывӕр уыцы фарст Уӕрӕсейы посты хицауы раз, ома Мӕскуыйы дын уӕлдӕр цы хицау и, уый раз ӕрывӕр, уым та дын мах феххуыс кӕндзыстӕм. Мӕнмӕ ма ис бахатыр кӕн Длада. Германы махмӕ хъӕуы зӕгъӕм Заманхъул. Нӕ махмӕ дӕр-иу махмӕ та афтӕ зӕгъдзынӕн ӕмӕ дард ран сты хӕдзӕрттӕ, уӕллозмӕ сӕм цӕуын хъӕуы зынвадат, къуыбырты къуыбырты. Ӕмӕ гер зӕгъӕм ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ хуыздӕр нӕ уаид, кӕд мыййаг искуы сӕрӕй нӕ зонын, фӕлӕ мӕнӕ транспортон фарста дӕр сисын, цӕмӕй дард хӕдзӕрттӕ кӕм сты, уырдӕм цы уый дӕр ис гӕнӕн. Ӕхца куы нӕ уыд, ма сын транспорт Ма уымӕн дӕр ис гӕнӕн, ер зӕгъӕм, мӕнӕ афтӕ закъонмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй транспорт дӕр ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ай дӕс нын иу сусӕгдзинад зӕгъдзынӕн, се ппӕт редакцитӕм дӕр нӕй газет машинӕтӕ тыххӕй сӕхӕдӕг сӕхӕдӕг фӕхӕсс. Почтамӕ та уӕлдай дӕр нӕй, уӕд сӕ почтальонтӕн фидиккой, ӕвӕццӕгӕн. Фӕлӕ ма ам иу хъуыддаг ис, арӕх фехъусын, ома газеттӕ уӕхӕдӕг кусут ӕхца, хъуамӕ цы хуызы бакусат уӕхӕдӕг ӕхца? О, йӕ рӕстдзинад хъуамӕ Маринӕ зоны, рӕстдзинад редактор уыди. Рӕстдзинад цы хъуамӕ бакуса? Цавӕр ӕхцатӕ? Ӕз та зӕгъдзынӕн афтӕ, ӕмӕ паддзахадон мыхуыры фӕрӕзтӕ уыдонӕн нӕй ӕхца кусӕн. Ис. Фӕлӕ кӕсыс, уартӕ ма хъуыды кӕныс, Юра, уартӕ цалдӕр азы размӕ нымӕцон рӕзты дзыллон ӕмӕ дзыллон коммуникациты уӕды разамонӕджы хӕдивӕг Волин Алексей. Хъуыды ма кӕныс, уӕд уый куыд загъта? Рацыди ӕмӕ Мӕскуыйы университеты журналистты раз форумы ралӕууыди ӕмӕ сын афтӕ зӕгъы: Журналист хъуамӕ ма архайа дуне аив кӕныныл. Уый хъуамӕ зона ӕхца бакусын, ома йын ӕхца чи фиды, уый цӕстӕнгас, уый зондахаст парахат кӕна ӕхсӕнадыл. Махӕн та нӕ ахуыргӕнджытӕ Шамиль Федорович, Рима Заурбековна, Зинаида Хасанбековна, Ахурбек Алиханович, Рима Султановна махӕн та ӕдзух афтӕ амыдтой. Валерий Дзантемирович. Валерий Дзантемирович, дыдзӕсгом адӕймагӕн нӕй бар журналистӕй кусын, уымӕн ма уый куыдфӕндыйӕ дӕр адӕмы зондахастыл, ӕхсӕнады зондахастыл ахады. Хер уыдон ӕртӕккӕ цы уынӕм интернеты тыгъдады интернет Эрст куыд загъта, уый нал хъуыды кӕныс. Мӕнӕн дам иу хуыцау ис, рейтинг ӕндӕр дам мӕ ницӕй мӕт. О, ӕмӕ ӕртӕккӕ афтӕ у. Ӕмӕ ӕртӕккӕ интернеты тыгъдады уынӕм хицӕн, ну, блогертӕ сӕ хонӕм, хицӕн адӕм уыцы куыст кӕнынц. Хер паддзахадон паддзахадон мыхуыры фӕрӕзтӕн та сӕ политикӕ у рӕстдзӕвин информаци, бӕлвырд бӕрӕггонд факттӕ. Ма кӕсыс, ер куыд хъуамӕ райсӕм мах ӕмӕ цавӕр заказтӕ ӕмӕ куыдӕй нӕ мах хъуамӕ уӕм, мах хъуамӕ уӕм бастдзинад адӕм ӕмӕ хицауад. Адӕммӕ цы тыхст фарстатӕ и, уыдон хъуамӕ хӕссӕм газетмӕ. Адӕм нӕм цӕуынц, ӕз ма афтӕ дӕр фӕзӕгъын, цалынмӕ нӕм адӕм цӕуынц сӕ фарстатимӕ, сӕ риссаг фарстатимӕ, ӕмӕ цалынмӕ уыдон мыхуыр кӕнӕм, уӕдмӕ газет цӕхӕр калдзӕни. Уый ма уа, зӕгъгӕ. Комитеты куы куыстон, уӕд мӕм уыйбӕрц адӕм нӕ цыди ӕрцас цӕуы рӕстдзинадмӕ алы бон дӕр. О, уӕдӕ йӕ уынут, ӕртыццӕджы нӕм вӕййы ахӕм фарс, газеткӕсджыты фыстӕджытӕ, зӕгъгӕ. Уым вӕййынц алы фарстатӕ. Ма бастдзинад уын ис газеткӕсӕгимӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Лада, алы бон дӕр, суанг ма планеркӕйы афтӕ дӕр фӕзӕгъын, куы равзарӕм нӕ номыр, уӕд фӕзӕгъын афтӕ. Равзарӕм, чи рацыди, уый, стӕй сплан кӕнӕм ӕмӕ фӕзӕгъын, фӕлӕууӕм. Абон нӕм кӕд исчи ӕрбадзура, ӕмӕ нӕ кӕнӕ къултыл кӕд нӕ фӕхойой, кӕнӕ та нын бузныг нӕ зӕгъой, уӕд нӕ номыр ӕппындӕр ницӕмӕн бӕззы. Куы нӕм ӕрбадзурынц ӕмӕ нын уайдзӕфтӕ дӕр куы фӕкӕнынц, уӕддӕр нын уый дӕр ӕхсызгон у, уымӕн ӕмӕ газет кӕсынц. Кӕсынц. Германы куыд загътай дӕхӕдӕг, Юрий, афтӕмӕй хъуыддаг цӕмӕй хорзмӕ аива, уый тыххӕй фыццаджыдӕр хъуамӕ хицауад нӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хицауад ӕркӕсой. Ӕмӕ ныртӕккӕ махмӕ нӕ дзурӕм, фӕлӕ сымахмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй уӕддӕр исты чысыл ивддзинад ӕрцӕуа, цы хъӕуы кӕнын регионтӕ иумӕ схӕцой, уӕдмӕ зын зӕгъӕн у. Ома цавӕр домӕнтӕ уӕ фӕнды равӕрын, цӕмӕй хъуыддаг аива? Цы дзы хъӕуы, постхӕсджытӕ куыд уа ӕмӕ адӕмӕн сӕ газеттӕ сӕ хӕдзармӕ куыд цӕуой. Ерӕй айфыццагдӕр ма дзырдтон. Ног хӕдзӕрттӕ аразынц, нӕ республикӕйы хицауӕн дӕр ног хӕдзӕрттӕ аразынц. Мӕ раздӕр куы сарӕзтой, уӕд дзы подъезды уыди асыччытӕ алкӕмӕн дӕр, алы фатерӕн дӕр. Ныр дзы нӕй. Мӕ зӕгъӕм, ӕз рафыстон, нӕ, мӕ мын рудзынджы тъӕпӕныл сӕвӕрдзысты, цы хъуамӕ фӕкӕнон? Мӕнмӕ ис асыкк, нӕхӕдӕг ӕй балхӕдтам. Фӕлӕ раздӕр-иу уыди асыччытӕ. Ныртӕккӕ сӕхӕдӕг ӕлхӕнынц бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты чи цӕры, уыдон. Кӕй хъӕуа, уый ӕлхӕны, кӕй нӕ хъӕуа, уый не лхӕны. Раздӕр та цанӕбӕрӕг зынаргъ сты, уыдон сӕм ӕмӕ цас ысынц, иу метрӕн, квадратон метрӕн. Сӕдӕйы уӕлӕмӕ. Сӕдӕйы уӕлӕмӕ. Нӕ, уыцы асыччытӕ ма дзы сӕвӕрут, арт уӕ хӕдзары бацӕуа, нӕ фӕмӕгуырдӕр уыдзыстут. Зӕгъдзынӕн афтӕ, ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр Уӕрӕсейы хицауад ацы фарстамӕ сӕ хъус райдыдтой здахын. Цӕмӕн афтӕ зӕгъын? Форумтӕ ӕмӕ алыхуызон ӕмбырдты-иу арӕх уыдыстӕм, ӕмӕ-иу цӕмӕндӕр-иу раздӕр мӕнӕн та-иу зын уыди, уымӕн ӕмӕ ӕз уӕддӕр мыхуыры фӕрӕзты кусын, ӕмӕ-иу мын цӕмӕндӕр зын уыди. Фылдӕр-иу хъус дардтой интернеты, интернеты дзыллон фӕрӕзтӕм. Ӕмӕ-иу мӕнӕн та зын уыди, фӕлӕ фӕстагмӕ журналистты съезды куы уыдтӕн, ахӕм ӕхсызгонӕй ӕрцыдтӕн. Уым афтӕ карз ӕвӕрд уыди йе пост ӕмӕ дзыллон фӕрӕзты, мыхуыры фӕрӕзты ахастдзинӕдтӕ, ӕмӕ иуылдӕр карзӕй дзырдтой. Уый йеддӕмӕ аивдзӕнис. Мӕнӕ та ӕз ӕрӕджы та кастӕн мӕнӕ интернеты ӕрмӕг Совет Федерацийӕ ӕмӕ та пост балӕвӕрдта курдиат, ома нын субсиди раттут. Уыдонӕн карзӕй Валентина Матвиенко дзуапп радта: Нӕ, кӕд дӕттӕм субсиди, уӕд ӕрмӕстдӕр нӕ мыхуыры фӕрӕзтӕн, зӕгъгӕ. Аивдзӕнис, мӕн уырны, хуыздӕрырдӕм кӕй аивдзӕнис фадат уавӕр, уый мӕн уырны. Уый раст зӕгъыс, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ цы киосктӕ байгом кодтам, нӕ ног бон, зӕгъгӕ, уый цӕуы нӕ паддзахады президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Цӕмӕй, дам, раздӕр куыд уыди, алы 10 000 адӕймагӕн дӕр, зӕгъӕм, уал киоскы хъуамӕ. Махмӕ та уыди 1% дӕр нӕ, ӕвддӕсӕм хай проценты киосктӕ уыди республикӕйы. Цас ӕмбӕлы уымӕй? Процент дӕр нӕ уыдысты. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, сӕ хъус ӕрдардтой, Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ ныры заман алы хуызы хабӕрттӕ рцӕуы. Зӕгъӕм, электрон тых нал и. Интернет нал и. Балӕттӕм рахиздзыстӕм. Стӕй ма рахиздзыстӕм чингуытӕ ӕмӕ Ӕз ма ноджы зӕгъдзынӕн уый, ӕмӕ та уӕртӕ Татарстаны уыдис форум, ӕмӕ Уӕрӕсейы нымӕцон фӕрӕзтӕ, цыбыр дзырдӕй йӕ зӕгъдзынӕн, дзыллон фӕрӕзты комитеты, уыдонӕн дӕр сӕ департамент, ома мыхуыры фӕрӕзты цы департамент сын ӕххуыс кӕны, уымӕн йӕ разамонӕг хӕдивӕг уым дӕр ӕргомӕй загъта, стӕй мын ӕрдӕбон журналистты съездӕй загътон, уым дӕр ныхас уыди афтӕ. Карзӕй загътой, фӕстаг рӕстӕджы, ковиды рӕстӕг дӕр, стӕй мӕнӕ сӕрмагонд операцийы рӕстӕджы дӕр, ома паддзахадон мыхуыры фӕрӕзтӕм фӕстӕмӕ адӕм сӕ хъус ӕрдардтой, уымӕн ӕмӕ ӕрдӕбон куыд загътам, афтӕмӕй дзы ис рӕстдзӕвин информаци, бӕлвырд факттӕ. Йе интернеты тыгъдады та ӕртӕккӕ ног технологиты рӕстӕджы ног ныхӕстӕ дӕр фӕзынди, хайп ӕмӕ цыдӕр. Ома ӕртӕккӕ ис Квиз цы у квиз? Уый ма абон кӕсын интернет квиз райдыдта, зӕгъгӕ, уый зӕгъын квиз. Уарзынц, уарзынц ахӕм дзырдтӕ. Герман ӕмӕ мӕ ӕртӕккӕ чи байхъуса, уый мын мӕ радзырдӕй ӕртӕ хъуыдиады ратондзӕнис ӕмӕ йӕ сывӕрдзӕни. Ӕмӕ йӕ куыд фӕнды, куыд фӕнды, ахӕм уагыл ӕй ауадздзӕни. Ӕмӕ дын уый дӕр хайп. Фӕлӕ мыхуыры фӕрӕзтӕ та афтӕ нӕ бакӕндзысты. Смоленскы уыдтӕн ӕндӕр азмӕ Третьяков мӕнӕ декан, телеуынады декан МГУ. О, мӕ дзы иу чызг сыстади, журналист, студент. О, ӕмӕ райдыдта уыцы ныхӕстӕ кӕнын, мӕнӕ нырыккон ныхӕстӕ кӕнын. Сыстади, мадам, девушка, вы меня простите, я старый русский интеллигент, переведите мне на русский язык. Цы хорз ын загъта. Ӕцӕгӕйдӕр не взагыл куы нӕ дзурӕм, уӕд рыгӕттӕн сӕхи взаги кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ Уӕ дзуринӕгтӕ иуылдӕр загътай. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнын. Мӕ дзуринӕгтӕ махӕн кӕд фӕуыдзысты? Дӕ дзуринӕгтӕ Мӕстджын дам дзураг у. Ома ма иу минут дӕттӕм мӕ сӕ радзурут. Хъуамӕ нӕ республикӕйы хицауад дӕр цӕстытӕ ӕрдара ацы хъуыддагмӕ, стӕй мӕнӕ инициативӕ кӕй хонынц, цӕмӕй се ппӕт регионтӕм дӕр фӕсидой ӕмӕ иумӕ зӕгъой, ай цы хабар у. Кӕнӕ газеттӕн баххуыс кӕнут, кӕнӕ постӕн раттут уыцы субсиди, кӕнӕ та йӕ хицауы сисут ӕмӕ куы дзы тарда кӕнут йӕ бынатӕй ӕмӕ дзы сӕвӕрут хорз адӕймаг, адӕмы кой чи кӕндзӕн, ӕрмӕст уӕртӕ дуканитӕ чи нӕ гом кӕндзӕн, ахӕм. Кӕнӕ та раргом кӕнӕнт почтӕ цы хцатӕ исы газеты фӕрцы, уыдон сфӕвӕйынц. Раздӕр дуканитӕ сӕм куы нӕ уыд, ӕмӕ сӕм постхӕсджытӕн мызд куы уыди. Ома ӕртӕккӕ куыд уайзорут, адӕймаг фиды мин цасдӕр, ӕмӕ сӕ газетӕн нӕ фиды, цӕмӕй газет райса, фӕлӕ почтӕн мӕ почтӕ уыцы лӕггад дӕр не ххӕст кӕны. Ерма ӕз зӕгъдзынӕн, ома фӕндӕттӕ. Ис ахӕм ӕмбарынад льготная категория граждан, ӕмӕ уырдӕм хауынц ӕрмӕстдӕр хӕсты ветерантӕ. Ӕмӕ, хъыгагӕн, уыдон къаддӕрӕй-къаддӕр кӕнынц. Йӕ уыцы категоримӕ мӕнӕ сӕрмагонд операци чи, уыдоны бинонты бахӕс. Мӕнӕ фӕллойы ветеранты уырдӕм бахӕс. Стӕй мӕнӕ регионалон компонент тыххӕй загътон, уымӕ дӕ хъус ӕрдар. Фӕндӕттӕ нӕм ис, ӕцӕгӕйдӕр кӕуыл ис бакусӕн ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр архайӕн ӕмӕ дзы ӕвӕццӕгӕн ма цыдӕр рауайдзӕнис. Фӕлӕ нӕхи республикӕйы хицауады рахъуыды кӕнын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ нӕ ирон газетмӕ, нӕ ирон журналтӕ мах йеддӕмӕ никӕй хъӕуынц. Райсом сӕ куы сыхгӕнӕм, уӕддӕр Мӕскуыйы сӕ цӕст дӕр нӕ фӕныкъулдзысты. Бынӕттон дзыллон информацион фӕрӕзтӕ нӕмӕнг хъӕуынц. Сымах ӕхцатӕ кусут, афтӕ дыкъӕдзыгты дзургӕйӕ. Уӕ тиражы фӕрцы махӕн та уымӕн ӕххуыс у рекламӕ ӕмӕ рекламӕйӕн дӕр ныхасы бар раттӕм. Бонӕй уат. Национ проект «Культурӕйы» фӕлгӕты нӕ республикӕйы культурӕйы министрад сӕ хуыздӕр кусджыты схорзӕхджын кӕнынӕн радих кодтой 206 мин сомы. Конкурсы уӕлахиздзаутӕ систы Кировы, Горӕтгӕрон районы, Ӕрӕфы ӕмӕ Ӕрыдоны районты культурӕйы хӕдзӕртты кусджытӕ. Сӕ премийы бӕрц у фӕйнӕ 5 500 сомы. Афтӕ ма ӕрхъуыды кодтой республикӕйы культурӕйы хуыздӕр артдзӕстытӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй уымӕн радих кодтой 306 000 сомы, уыдонӕй фӕйнӕ 102 000 сомы райстой Ольгинскӕй, стӕй Кировы районы культурӕйы хӕдзӕрттӕ ӕмӕ Горӕтгӕрон районы культурӕйы галуан дӕр. Аизӕр ӕрбахуыдтам нӕ республикӕйы культурӕйы министры хӕдивӕг Хъуыссӕты Зӕлинӕйы ӕмӕ йемӕ аныхас кӕндзыстӕм культурӕйы райрӕзтӕн цавӕр мадзӕлттӕ арӕзт цӕуы, уый тыххӕй. Де зӕр хорз, Зӕлинӕ. Кӕй зӕр хорз. Ӕхсызгон нын у. Кӕнӕм саккаг кодта абон уый тыххӕй. Рӕстӕг кӕй ссардта ахӕм бӕрнон бынаты кусгӕ. Ӕвӕццӕгӕн ма ахсджиаг дӕр уый у, ӕмӕ культурӕйы кусджыты кӕй хъуыды кӕнут, кӕй сӕ хорзӕхджын кӕнут, уый та сӕ ӕвӕццӕгӕн ма разӕнгарддӕр кӕндзӕнис. Уый раст у. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ фыццаджыдӕр уый зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ ацы аз культурӕйы министрадӕн Уӕрӕсейы хицауады ӕмӕ нӕ республикӕйы хицауады хъӕппӕрисӕй ӕмӕ сӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ махӕн радтой 486 милуанӕй чысыл фылдӕр. Ӕмӕ уыцы хцайы фӕрӕзтӕ дихгонд ӕрцыдысты цалдӕр бадзырды хсӕн. Йӕ зӕгъӕм, мах тынг ӕнгом архайӕм арӕзтады министрадимӕ ӕмӕ сӕ иу бадзырд баст у культурӕйы хӕдзӕрттӕ аразын ӕмӕ цалцӕг кӕныны куыст. Йӕ зӕгъӕм, иннӕтӕ та сты Ирыстоны музейтӕ, чиныгдонтӕ, театртӕн цыдӕриддӕр сӕ куыстӕн мадзӕлттӕ хъӕуы, уыдон мах сындӕггай сын радих кӕнӕм. О, ӕмӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ сӕ куыст сӕрӕндӕр вӕййы, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уыцы мадзӕлттӕ дӕр уымӕн конд ӕрцыдысты, цӕмӕй культурӕйы куыст рапарахатдӕр уа ӕмӕ фӕтыхджындӕр уа. Ӕмӕ ныронг ӕхцайы фӕрӕзтӕй искуы хорзӕхгонд цыдысты аивады кусджытӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрмӕстдӕр мӕнӕ бахатыр кӕн, программӕты кой куы кӕнӕм, мӕнӕ аивады кусджытӕ зонын, уыдонӕн ис сӕрмагонд программӕтӕ, кӕмӕн хӕдзар райсынӕн, кӕм ӕхцайы фӕрӕзтӕ, фӕлӕ гъер мӕнӕ, зӕгъӕм, ӕмткӕй райсгӕйӕ та. Уыцы фадат аразын тынг ахсджиаг уыди. Нӕ паддзахады президент. бардзырд куы бардзырдимӕ куы расидти, уый уыди дыууын ӕвдӕм июны 212-ӕм азы 2012 азы бахатыр кӕнут, ома культурӕйы сферӕ, сферӕйы уавӕртӕ фӕхуыздӕр уой, зӕгъгӕ, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уыцы программӕ дӕр, национ программӕ культурӕ ӕмӕ паддзахадон программӕтӕ дӕр фӕхъӕддыхдӕр сты. Зӕгъӕм, культурӕйы хуыздӕр кусджыты ӕмӕ культурӕйы хуыздӕр хӕдзӕрттӕ дих кӕнын куы райдыдтам, уыцы хцайы мадзӕлттӕ, уый, зӕгъӕм, фынддӕсӕм азӕй нырмӕ. Мӕ раздӕр уый уыди паддзахадон программӕ, ныртӕккӕ та уый у национ программӕ культурӕйы мидӕг. Ахӕм хуыз ӕххуыс уый разӕнгард кӕны адӕмы культурӕйы къабазы кусынмӕ? Ӕнӕмӕнг разӕнгард кӕны. Афтӕ зӕгъӕн и, ӕмӕ ӕнӕуи дӕр тынг дзӕбӕх архайынц районты культурӕимӕ аивады кусджытӕ, бирӕ сын ӕнтысы, раст сӕ зӕрдӕ фӕрухс кӕны, рухс кӕны. Цыма хатгай Дзӕуджыхъӕуы дӕр уый афтӕ нӕ кусынц хатгай районты. Иуӕй-иу хатт мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы, фӕлӕ уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, алкӕмӕн дӕр йӕ куыстӕн ӕгъдау куы кӕнай, уӕд ноджы фылдӕр разӕнгард кӕны. Зӕлинӕ, ды дӕхӕдӕг дӕр гыццылӕй нырма баст культурӕимӕ, кафджыты къордмӕ дӕр цыдтӕ. Ӕмӕ ома хорз зоныс, ома ды Дзӕуджыхъӕуы цыдтӕ, фӕлӕ уӕддӕр ахӕм культурон артдзӕстытӕм фӕкӕсын хъӕуы, цӕмӕй сын уа куыд архайой, цӕмӕй архайой. Ӕнӕмӕнг. Махӕн культурӕйы министрады арӕзт ис къамис. Уыцы къамисы уӕнгтӕ сты йӕ зӕгъӕм, министрады кусджытӕ, стӕй республикӕйы адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары сӕргълӕууӕг Лалыты Хъазыбег ӕмӕ ацы аз нӕм балӕвӕрдтой 14 бӕрӕггӕнӕны. Йӕ зӕгъӕм, авдӕй хуыздӕр кусӕгӕн, цӕмӕй ӕркӕсӕм сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм нӕ ӕмӕ афтӕ культурӕйы хӕдзарӕн дӕр ӕмӕ сӕ уӕхӕдӕг дӕр загътат, чи сӕ фӕуӕлахиз и. Уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ цы вӕййынц, цӕмӕ фӕкӕсут фылдӕр? Сӕ архайдмӕ. Мӕнӕ цас хъомылгӕнинӕгтӕ сын ис, цас, цас фылдӕр архайынц, уымӕ гӕсгӕ. Конкурсты ерыстӕ, ӕнӕмӕнг ерыстӕ. Айдӕммӕ гӕсгӕ Заманхъулы нӕй культурӕйы хӕдзар. Ис уым сарӕзтой уын бирӕ рӕстӕг нӕ. Ноджы ма адӕм айдӕмӕ уый фӕнды зӕгъын, фӕлӕ ацы азы ерыс иннӕ азтӕй хицӕн кӕны. Уымӕн ӕмӕ кӕд раздӕры азты мах уыцы хӕрзиуӕг лӕвӕрдтам мӕнӕ культурӕйы рагӕй чи кусы ӕмӕ йӕ куыст бӕрӕггонд кӕмӕн у, уыдонӕн. Фӕлӕ ацы аз уыцы субсиди ферыгондӕр и. Ацы аз фылдӕр радтам уыцы хцайы фӕрӕзтӕ ӕрыгон кусджытӕн. Мӕнӕ ӕрӕджы кусын чи райдыдтой, фӕлӕ сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ рабӕрӕг, кӕмӕн рабӕрӕг сты ӕмӕ уӕлахиздзаутӕ дӕр. Ома фыццаг къахдзӕфӕй йӕхи чи равдыста. Уый раст. Лада, уый мын йемӕ уыцы нӕй. Ермана кӕрдзын дӕр нӕй культурӕйы хӕдзар цалцӕггӕнинаг у, фӕлӕ дзы кусы Альбина Плитӕимӕ мӕ гӕсгӕ, кӕд нӕм хъусы, уӕд тынг хорз кусы. Мӕхӕдӕг кӕрдзинаг дӕн, мӕ гӕсгӕ йӕ зонын ӕмӕ йын ныллӕг мӕ сӕрӕй кувын, тыххӕй мӕ йӕ фӕрцы кӕрдзыны сывӕллӕттӕ стӕм адӕймаг ӕвӕццӕгӕн кафынмӕ нӕ цӕуы, стӕй сӕ канд кафын нӕ азарын дӕр сӕ ахуыр кӕны, стӕй сӕ спектакльты дӕр сӕвӕры, мын ардӕм дӕр сластой сывӕллӕттимӕ сӕ спектакль, тынг сыл архайы, афтӕмӕй дзы уавӕртӕ нӕй, фӕндырдзӕгъдӕг дӕр ын нӕй, кӕд ын мӕнӕ хер фӕзындис, мӕхӕдӕг ӕй федтон, скусын кӕны магнитофон, фӕлӕ ахӕм дӕснымӕ рӕсугъд кафынц, хъазты куы вӕййынц, уӕд сыл адӕм сӕ цӕст ӕрывӕрынц. Афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, мӕ культурӕйы къабазы фыццаг къахдзӕфтӕ кӕны, фӕлӕ уӕддӕр ӕнтыстджын ӕрыгон адӕймаг уымӕ ӕнтыстджынӕй кусы, ахӕм адӕмы фӕрцы, ӕвӕццӕгӕн, нӕ культурӕ размӕ цӕуы. Хъыгагӕн, ахӕм хабӕрттӕ дӕр ис, фӕлӕ сыл архайӕм сындӕггай, алы аз дӕр бадӕттӕм ахӕм культурӕйы галуантӕ ӕмӕ культурӕйы хӕдзӕрттӕ цалцӕггӕнинаг чи сты. Фӕлӕ куыд ӕмбарӕм, Уыцы иу арӕзт сын скӕнӕн нӕй ӕмӕ сӕ... Уый ӕмбарӕм ӕй, уый мӕхи хъӕуӕй дӕнцӕг ӕрхастон, уымӕн ӕмӕ йӕ зон, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ дӕу дӕр хуымӕтӕджы нӕ фарстон, алы хъӕу дӕр ис еудӕй арт чи цӕгъды, ӕцӕгӕй дӕр йӕ цард сывӕллӕттӕн чи нывонд кӕны, ӕмӕ мын ӕхсызгон у, ӕгайтдӕр ма, чи зоны, фӕндзай мин сомы дӕр ахӕм стыр хцатӕ не сты, фӕлӕ сын уӕддӕр цавӕрдӕр хъуыддаджы ххуыс сты. Уый раст у. Ӕмӕ Германы премимӕ фӕстӕмӕ куы раздахӕм, уӕд сӕ преми куыд схардз кӕндзысты Германы? Ӕмӕ гӕсгӕ, сӕхимӕ гӕсгӕ. Куыд сӕ фӕнда? Ӕвӕццӕгӕн о, фӕлӕ йӕ культурӕйы хӕдзарӕн куы радих кӕнынц, ӕнӕмӕнг уыцы хцайы фӕрӕзтӕ хъуамӕ культурӕйы хӕдзары куыстӕн ацӕуой. Ӕнӕмӕнг. Махӕн хуызы премитӕ ӕрвылаз исдзысты? Ӕрвылаз. Цалынмӕ уӕддӕр Уӕрӕсейы культурӕйы министрады бар у ӕмӕ сӕ фадат куыддӕриддӕр уа. Йер нырма дыууын фӕндзӕм азы бӕрӕг нӕма дары уыдзӕнис ӕви нӕ, фӕлӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ национ проект «Культура» дарддӕр йӕ куыст кӕндзӕн. Афтӕмӕй кусджытӕ дӕр фӕфылдӕр уыдзысты. Раздӕр уый куыддӕр тыхсты хабар уыдис нӕ ладон, ӕмӕ гӕсгӕ раздӕр азтимӕ абаргӕйӕ ӕмӕ ныры. Ну, уӕлдайдӕр та нӕлгоймӕгтӕ нӕ цыдысты культурӕйы къабазмӕ кусынмӕ уый тыххӕй, ӕмӕ афтӕ дӕр ма куы фӕзӕгъынц, кафаг лӕппу, дам, хӕдзар нӕма ис, зӕгъгӕ, фӕлӕ, фӕлӕ сӕм кӕд ахӕм ӕргом здӕхт цӕуа, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ разӕнгард кӕндзысты. Архайдзыстӕм мах дӕр. Иумӕйаг архайд куы кӕнӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, нӕ куысты фылдӕр фарн уыдзӕн. Ис ма дӕм фарста Зӕлинӕмӕ? Кӕд ма дӕ исты зӕгъын фӕнды дӕхи Зӕлинӕ, дӕ хорзӕхӕй? Бафтауын. Уе ргом кӕй дарут культурӕйы куыстмӕ, стӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ Уӕрӕсейы хицауадӕн дӕр, нӕ республикӕйы хицауадӕн дӕр стыр бузныг зӕгъӕн и, уымӕн ӕмӕ уыцы проекты руаджы махӕн дӕр нӕ фадат фӕфылдӕр. Стыр бузныг уын, мӕнӕн та мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй культурӕ фылдӕр национ хабӕрттӕм, национ хъуыддӕгтӕм йе ргом здаха, уый тыххӕй ӕмӕ Ирыстоны цӕргӕйӕ кӕд нӕ фӕнды бахъахъхъӕнын нӕ традицитӕн, не взаг, уӕд фылдӕр хъӕуы национ хъуыддӕгтӕм ӕргом здахын. Уый у мӕнӕн мӕ курдиат сымахырздӕм. Сымахимӕ разы дӕн. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хорз уаид ныртӕккӕ Лада нӕ бӕрӕгбонмӕ куы раздахӕм, уӕд раздахӕм нӕ куы йӕ равдисиккам, уӕд Фӕлӕ фысты Зӕринӕ дӕр нын кӕд исты зӕгъид, нӕ уый тыххӕй, уыцы бӕрӕгбоны тыххӕй. Бакӕсӕм иумӕ, Зӕринӕ, фӕнды дӕ, кӕд нӕ тагъд кӕныс, уӕд ма дӕ бафӕстиат кӕнӕм. Мауал зӕгъӕм нӕ, иу бӕрӕгбоны тыххӕй ма ӕнӕзӕгъгӕ не рдӕбон дӕр ма дзырдтон. Ивгъуыд мӕйы фӕстаг хуыцаубон Фарны хъӕуккӕгтӕ ӕрбамбырд сты сыхаг дзуары бӕрӕгбонмӕ. Уый сын ӕрвылаз, уый сын ӕрвылаз фӕтк у. Дзуар ахсджиаг у канд бынӕттон цӕрджытӕн нӕ, фӕлӕ ма хъӕуӕй рацӕугӕ чи у, уыдонӕн дӕр. Йӕ бӕрӕгбонмӕ йын рагацау райдайынц цӕттӕ кӕнын. Иуылдӕр сыгъдӕг хъуыдытимӕ ӕрбацӕуынц ардӕм, цӕмӕй сӕхи бафӕдзӕхсой дзуарыл. Фӕкурынц сабыр ӕмӕ ӕнӕмаст царды хорзӕхтӕ, кӕстӕртӕн амонд ӕмӕ ӕнӕниздзинад. Уӕвгӕ, 100 хатты фехъусынӕй иу хатт фенын хуыздӕр у ӕмӕ нын уый бакӕнын бантысдзӕн не мкусӕг Биджелты Бертӕйы фӕрцы. Бакӕсӕм ын йе рмӕгмӕ. Июлы фӕстаг хуыцаубон ӕрбахӕццӕ кӕны, зӕгъгӕ, уӕд Фарныхъӕуы фӕсивӕд базмӕлынц. Сыхаг дзуары бӕрӕгбонмӕ ӕгас хъӕубӕстӕ дӕр уӕлдай тынг фенхъӕлмӕ кӕсы. Иумӕйагӕй бавналынц ӕмӕ базилынц кувӕндонмӕ. Рагацау равзарынц нывонд гал. Куывдӕй йӕ бон раздӕр, сабаты, ӕрыгон лӕппутӕ гал ӕрзилын кӕнынц хъӕуы уынгты. Уыцы гъдау ма ис ӕрмӕстдӕр лӕджы зӕла гал кӕнӕн. Махӕн дӕр афтӕ баззадис, хуыцауыхсӕвӕй ӕрбакӕнӕм кувӕндонмӕ, бонӕй ӕрзилын кӕнӕм хъӕуыл. Сӕ мысайнӕгтӕ, сӕ лентӕтӕ бабӕттынц галы, мысайнӕгтӕ раттынц, ӕмӕ афтӕмӕй уӕд хуыцауыхсӕв баззайӕм кӕстӕртимӕ. Кӕстӕр фӕсивӕд йемӕ баззайынц, иунӕгӕй йӕ нӕ уадзӕн, зӕгъгӕ, афтӕ бафӕдзӕхстой. Дзуар, дам, мӕм хъахъхъӕнын дам ӕй хъӕуы. Се ппӕтӕй дӕр не ӕз куыд ӕмбарын ӕмӕ куыд хъуыды кӕнон ахӕм ныхӕстӕй гӕсгӕ. Ӕмӕ хсӕв баззайынц хсӕв бонмӕ кӕстӕр фӕсивӕд йӕ фарсмӕ. Ӕз дӕр мӕ кӕстӕрӕй ӕз дӕр афтӕ уыдтӕн, хер афтӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ ивӕм, ӕмӕ афтӕ цӕуы фӕлтӕрмӕ сын Хуыцау бирӕ раттӕд нӕ кӕстӕртӕн. Рӕсугъд, ӕнӕниз, нӕмаст хабӕрттӕ сыл цӕуӕд, сӕ цардвӕндаг рӕсугъдмӕ амонджын куыд уа, иннӕ кадджын Хуыцау сын самонд балӕвар кӕнӕд. Хуыцаубоны райсомӕй дзуарӕн лӕггадгӕнӕг Дзампаты Ибрагим ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ скувы Хуыцаумӕ ӕртӕ чъириимӕ, стӕй йӕ фарсмӕ лӕууӕг фӕсивӕдимӕ кусарт акӕнынц. Ӕрыгӕттӕй алчидӕр йӕ хӕсыл нымайы ацы хъуыддаджы бацархайын. Ам никуы ницы бакодтаин ӕз дӕр, стӕй ӕвӕццӕгӕн ничи ницы бакӕндзӕн иунӕгӕй. Ахӕм сыгъдӕг дзуар у, хорз сыгъдӕг дзуарӕн лӕггад кӕнӕм, сыгъдӕг зӕрдӕйӕ, куывд скӕнӕм алы аз дӕр. Иу нын йӕ кӕройнаг хуыцаубон нын вӕййы куывд, ӕмӕ табуафси. Чи мӕ хъусы, чи мӕ зоны, уыдон табуафси се ппӕт дӕр хонӕм зӕрдиагӕй. Дзуары бӕрӕгбон ӕрмӕст цӕрджытӕм нымад ӕмӕ кадджын нӕу, фӕлӕ ма хъӕуӕй рацӕуджытӕм дӕр. Иуылдӕр сыгъдӕг хъуыдытӕ ӕмӕ хорз зӕрдӕйы ахастимӕ ӕрбамбырд вӕййынц уазранмӕ сӕхи ӕмӕ сӕ бинонты бафӕдзӕхсынмӕ. Ӕрбахӕссынц сӕ кувинӕгтӕ, ӕртӕртӕ дзы хоны ӕмӕ мысайнӕгтӕ. Кувӕндонӕн та ис йӕхи истори. Кувӕндон кӕсаджы уый дын сӕрмагондӕй, ӕвӕццӕгӕн, уыдон ӕгас ничиуал у, мӕ дын ӕй ничи зӕгъдзӕни, фӕлӕ ма куыд ӕрыхъуыстам, уымӕ гӕсгӕ цъӕхилтӕй хату сыхбӕстӕ уже сыхбӕстӕ хуызӕн куы райдтой ӕмӕ сӕрмагондӕй лидзын куы райдтой хӕхбӕстӕй ардӕм, бынат агурӕг, зӕхх агурӕг, Йод уалдзӕджы миты бынӕй сзындысты ацы ӕддӕуджӕг фӕхъарм йод фондз бӕласы. Мӕ Йосы фондз бӕласӕй хату, уӕд куырыхон лӕгтӕ уыдысты мӕ загъта, ам кувӕндон уыдзӕнис, уыдон Хуыцауы лӕвар сты, зӕгъы, ӕмӕ дзы скодтой мӕ гыццыл кувӕндон дих сӕхгӕдтой йӕ фосӕй куыннӕ хъыгдарой. Мӕ йодӕй ацы азмӕ, ӕвӕццӕгӕн, цал кувӕг лӕджы дзы аивта, Уыдонмӕ гӕсгӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕрмӕ мӕнӕн уынут йӕ уавӕртӕ. Ацы сыгъдӕг ран адӕм кӕрӕдзиуыл ӕхсызгонӕй сӕмбӕлынц, кӕстӕртӕ хистӕртӕй нӕ рагфыдӕлты ӕгъдӕуттыл ахуыр кӕнынц. Суанг чысыл лӕппуйӕ дзуары бынмӕ цӕуын Фарныхъӕуӕн у ӕнӕмӕнг ӕххӕстгӕнгӕ хъуыддаг. Хистӕр та зӕрдиагӕй Хуыцаумӕ скувы ӕмӕ дзы хорздзинӕдтӕ ракуры канд хъӕубӕстӕ нӕ, фӕлӕ ӕгас ирон адӕмӕн дӕр. Цӕу дӕ хорзӕх, дӕ зӕдты хорзӕх! Абон дӕ кадджын боны кадджын хӕстӕ кӕронмӕ ракодтай, йӕ хабӕрттӕ йӕ полицийӕн ӕзӕй кӕмӕн сххӕст кодтай, ацы омменгӕнӕн дӕр бахахакы! Хистӕры куывды фӕстӕ нӕлгоймӕгтӕн вӕййы фынгыл ӕрбадын ӕмӕ дарддӕр куывд хӕццӕ кӕныны бар. Цы мысайнӕгтӕ ӕрӕмбырд кӕнынц, уыдон бафснайынц фидӕны азы кусӕрттагӕн. Хъӕуы культурӕйы галуаны ӕрыгон хӕдахуыр артисттӕ бӕрӕгбон барӕсугъд кӕнынц сӕ аивадӕй. Зарынмӕ та суанг Фарныхъӕуы хистӕртӕ дӕр дӕсны сты. Куы йӕ сисынц, уӕд сӕм цыма раст хӕхтӕ дӕр ӕрыхъуысынц, афтӕ фӕкӕсы адӕймагмӕ. Бӕрӕгбонмӕ ӕрбамбӕлынц сыхаг хъӕутӕй дӕр уазджытӕ, сӕ администрациты сӕргълӕуджытӕ. Афтӕ Рахизфарсы районы хъӕуты хсӕн бастдзинӕдтӕ кӕнынц фидардӕр. Сыгъдӕгзӕрдӕйӕ Хуыцаумӕ скувын кӕй фӕнды, уыдоныл Фарныхъӕуы сыхаг дзуары бын алкӕддӕр ӕхсызгонӕй ӕмбӕлынц. Музейӕн кувӕндон скодтой ацы бынаты ӕмӕ абоны бон ӕнӕхъӕн хъӕу кувынц. Иууылдӕр дзы курӕм амонд, фарн, домбайдзинад. Стӕй мӕнӕ ахӕм рӕсугъд хабӕрттӕ дзы конд ӕрцыди, ме тынг базылдысты кувӕндонмӕ дӕр. Мӕ сын уыцы фӕсивӕдӕн дӕр стыр бузныг, чидӕриддӕр дзы бацархайдта, уыдонӕн. Канд Фарныхъӕу нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Ирыстон дӕр мӕ зӕрдӕйы раарфӕ кӕнын бӕрӕгбонӕй, афӕдзӕй-афӕдзмӕ ныл рӕсугъдӕй цӕуӕд домбайӕ. Афтӕмӕй бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд нӕ хъӕубӕстӕ. Хуыцаумӕ кувынӕй Фарныхъӕу сӕхи нӕ сайынц, дзуарӕн стыр аргъ кӕнынц. Фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ рох кӕнӕн кӕй нӕй, уый дӕр ӕмбарынц ӕмӕ сӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ дӕттынц. Ӕгъдау та кӕм уа, уым ӕнӕмӕнг фарн дӕр уыдзӕн. Биджелты Бертӕ, Дудайты Артур, Сугъараты Сӕрмӕт, Уалыты Давид, сӕрмагондӕй программӕйы рӕстӕгылӕн. Ӕддӕ Зӕлинӕ, культурӕйы хӕдзар дӕр та сӕхи равдыстой ахӕм бӕрӕгбоны. Ӕхсызгон. Ӕхсызгон. Ахӕм бӕрӕгбӕттӕ дӕумӕ гӕсгӕ уыдон ис бахӕссӕн культурон цардмӕ. Табу йын уӕд дзуарӕн. Кувын хорз у, фӕдзӕхсын хорз у. Уымӕй ахсджиагдӕр та у нӕ рагфыдӕлты ӕгъдӕуттӕ, нӕ фыдӕлты фарн фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн лӕвар кӕнын. Ер мӕн цы зӕгъын фӕнды, уый зонут. Ер алы хъӕу дӕр Ирыстоны алы комы дӕр ӕвӕццӕгӕн ис хибар бӕрӕгбӕттӕ. Нӕ? Фӕлӕ ирон адӕммӕ ис иумӕйаг бӕрӕгбӕттӕ. Ӕмӕ мӕнӕ уыцы ныхас ирон адӕммӕ хъӕуӕй-хъӕумӕ иу ӕгъдау, хохӕй-хохмӕ иннӕ ӕгъдау, зӕгъгӕ, нӕ тынг мӕ фӕндид, ӕмӕ мӕнӕ Ирыстоны иумӕйаг бӕрӕгбӕттӕ чи сты, уыдон уыцы иу нымадмӕ куы рцӕуиккой ӕмӕ сӕ алыхуызӕттӕ куы нал кӕниккам, фӕлӕ мӕнӕ ацы бӕрӕгбон у хицӕн бӕрӕгбон, хибарӕй йӕ кӕнынц Фарны хъӕуы ӕмӕ табу йын уӕд. Ӕмӕ сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, ӕмӕ фидӕнӕй фидӕнмӕ ноджы рӕсугъддӕр сыл цӕуӕд. Фӕлӕ мӕнӕ афтӕ нӕ загътай, ӕмӕ культурӕмӕ ирон ӕгъдӕуттӕ бахӕссынмӕ ӕнӕмӕнг уыдон уыцы фарстатӕ сты иумӕйаг фарстатӕ. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр афтӕмӕй архайын хъӕуы. Культурӕ, зонынад, наукӕ ӕмӕ адӕмон бӕрӕгбӕттӕ хъуамӕ иумӕйагӕй архайӕм. Тынг хорз загътай, Селина, бузныг дын. Лада, уыд заманайы бӕрӕгбон федтам, нӕ? Фӕлӕ ма мӕ фӕнды нӕхи телеканалӕн ӕцӕг бӕрӕгбон чи уыдзӕн, уый тыххӕй дӕр зӕгъын. Шушумаги иронау. Ӕхсызгонӕй уын хъусын кӕнӕм тагъд нӕ эфиры ног анимацион сериал Шушумаги фенӕн кӕй уыдзӕн, уый. Ныртӕккӕ студи Яркӕйы ист мультипликацион кинонывы лӕвӕрд ӕрцыдысты ирон актерты хъӕлӕстӕ. Цыбыр ныхасӕй дыууын ӕхсӕз серимӕ базондзыстут, чызджыты къорд лагеры улӕфгӕйӕ алӕмӕтаг хъӕдмӕ куыд бахаудтой, уый тыххӕй. Уыцы хъӕды цӕрынц мад Шама, йӕ цот Шушута ӕмӕ ӕндӕр ӕнахуыр цӕрӕгойтӕ. Мультик киноныв адӕмы ахуыр кӕны кӕрӕдзийӕн аргъ кӕныныл, стӕй нӕ алфамблай цы ӕрдз ис, уый хъахъхъӕныныл. Йӕ хъайтартӕ иронау дзырдтой Ирон академион театры актерты, стӕй национ телекомпани Осетия-Ирыстоны амонджыты хъӕлӕсты фӕрцы. Фыццаг серийы телевизормӕ кӕсджытӕн сӕ бон уыдзӕн фенын 10 августы нӕ телеканалыл. Мӕнӕ Тауоно дӕ трейлер бакӕсут ӕм. Лагермӕ цӕуӕм, раййафут нӕ! Нини, ӕрӕджы кӕнӕм, фӕрӕвдз кӕн! Иуахӕмы сӕрды фондз чызджы бафтыдысты диссаджы сусудзауты. Бахъахъхъӕнын сӕ хъӕуы. Дзӕбӕх сты! Кӕсут афӕдзы тӕккӕ пумпуси премьерӕмӕ. Шушумаги! Реклама сразу идет. Худо.